der mit Blut und Silber Bost, dann aufstieg zum Thron. Halleluja, sei gepriesen. Halleluja, Amen. Halleluja, sei gepriesen. Herr, segne uns jetzt. O Gott sei gelobt für den Heiligen Geist, der zum Heiland uns führt und dann himmelwärts weist. Halleluja, sei gepriesen. Halleluja, Amen. Halleluja, sei gepriesen. Herr, segne uns jetzt. Lob, Ehre und Preis sei für immer gebracht, der dem Lamm, das von Sünde uns selig gemacht. Halleluja, sei gepriesen. Halleluja, Amen. Halleluja, sei gepriesen. Herr, segne uns jetzt. Vergiss nicht zu danken dem ewigen Herrn, er hat dir viel Gutes getan. Bedenke in Jesus, vergibt er dir gern, du darfst ihm so wie du bist nahen. Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als ein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, komm, bittet den Ewigen an. Du kannst ihm vertrauen in dunkelster Nacht, wenn alles verloren erscheint. Er liebt dich, auch wenn du ihm Kummer gemacht, ist näher als je du gemeint. Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als ein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, komm, bittet den Ewigen an. Im Danken kommt Neues ins Leben hinein, ein Wünschen, das nie du gekannt, dass jeder wie du Gottes Kind möchte sein, vom Vater zum Erben ernannt. Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als ein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, komm, bittet den Ewigen an. Un wäarent daut näakjste Leet woa wie uk daut Opfa häwen. Die mit Tränen säen, ernten einst mit Freuden, herrlich wird der Jubel einst ins Droben sein. Guten Samen streuen, die der Herr gesendet, und sie werden freudig Garben bringen ein, Garben bringen ein, Garben bringen ein. Die mit Tränen säen, bringen Garben ein, bringen Garben ein, bringen Garben ein. Ernten einst mit Freuden, bringen Garben ein. Säet denn am Morgen edlen Liebessamen, haltet auch am Mittag eure Hand nicht ein. Säet bis am Abend dunkle Schatten ziehen, herrlich wird die Ernte für euch am Ende sein. Garben bringen ein, Garben brinjen een. Diene Tränen Säajen brinjen Garben een. Brinjen Garben een, brinjen Garben een. Ernten eist met Freuden, brinjen Garben een. Sehnt in die Herzen, fruchtlos auf es scheinet, steinig ist der Acker, dornen jetzt der Lohn. Doch es fehlt doch manches auf fruchtbaren Boden, bringet hundertfältig hier die Früchte schon. Garben brinjen een, Garben brinjen een, diene Tränen Säajen brinjen Garben een, brinjen Garben een, brinjen Garben een. Ernten eist met Freuden, brinjen Garben een. Säajen för den Heiland, wo er ons entsendet, Samen und Vermögen will er uns verleihen. Er verheißt den Segen und wir werken freudig, bringen ihm zu Ehren unsere Garben ein. Garben brinjen een, Garben brinjen een, diene Tränen Säajen brinjen Garben een. Brinjen Garben een, brinjen Garben een, ernten eist met Freuden, brinjen Garben een. Wan wie met Freid jäwen daut, waut Gott ons haft jejäft, daut wie daut wiedajäwen doonen. Gott jeft ons nich Dinja, daut wie daut kjennen selfst hoolen. Hee jeft ons Dinja, daut wie daut kjennen wiedajäwen. Daut es daut Läwen von een Christ. Wuarom wie schaufen un oabeiden doonen, toom jäwen. Ekj haud äwent uk, jleew ekj, wull junt sajen, daut wia en june Bieekja uk to finjen. Toom Jlekj hauden see hia soo uk jefungen. Goot, wie haben noch een Leet sinjen. You Are Worthy of My Praise. I will worship with all of my heart. I will praise you with all of my strength. I will seek you all of my days. I will follow all of your ways. And I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. I will bow down, hail you as King. I will serve you, give you everything. I will lift up my eyes to your throne. I will trust you. I will trust you alone. And I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, wie danken die. Du best wieedich, daut wie die priesen doonen, Herr. Wie danken die fa daut, waut du hast ons jejäft, fa daut eewje Läwen, waut du ons jäwen deist. Un Herr, uk fa de däachliche Säajes, waut du ons jäwen deist hia soo opp de Welt. Wie danken die fa daut un wie wellen trigjjäwen to die. Herr, ekj bäd, daut aules, waut hia soo passieren deit, derch de Bootschoft, derch de Jemeenschoft un uk lota Meddach un aules, waut doa woat passieren, ekj bäd, daut du muchst jeieet woaren. Herr, daut du muchst jeloft woaren. Ekj bäd, daut du muchst en jiedem eenen sien Hoat vondoag schaufen. Ekj bäd en Jesus sienen Nomen. Amen. Kjenn jie doa sitten? Un ekj wia enne Bootschoft uk nenjegonen, doa wia een Kaust oppjekomen. Een Bekauntmoaken, waut ekj haud vejäten, wesse Wäakj trigj aul to junt to sajen, daut wia een Gruss von bekaunde junge Lied, waut hia soo wieren jewast. Un dan haud ekj daut vejäten. Soo, nu well ekj dan Jeläajenheit nämen. Alvino un Lenny bestalen junt sea to jreessen. Ekj haud een Stootje trigj met an jerät. Dee sent nu wada trigj en Paraguay. Un wieren hia soo lang Lied jewast. Un dee wellen junt sea bejreessen von doa soo wiet auf en Paraguay. Un fa soone von junt, waut et nich wissen, dee erwoaten nu uk een Baby. Un ekj weet, dee hauden lang jeluat un jewenscht. Un nu schient sikj soo aus dee woaren uk een kjrieen. Soo, ekj jleew, Enj Januar, veleicht Aunfangs Februar, dan woaren see, jleew ekj, uk een Baby haben. Un soo, kjenn jie an een Dach veleicht fonen un sajen: "Hey, woo jeit et?" Noch eene Bekauntmoakunk. Ekj wudd froagen, daut Corny un Lizzie wudden hia soo no väaren komen. Oh, dee sent aul hia. Daut es hastich jedonen. Soo jlikj ekj daut, wan ekj ieescht waut saj, daut dan fuaz, nich? Goot, dee wudden jlikj een poa Dinja hia soo metdeelen. Hallo, aula. Ekj wensch junt aula Gott sienen Säajen vondoag un zemorjes. Ekj well junt eppes metdeelen. Ekj, miene Fru, wie haben jeplont, nu eene Temporada no Viamala to schaufen. Wie woaren hia dan nich mea en june Med sennen fa dise Temporada. Oba daut es mie een Säajen jewast, soo wiet daut ekj hia kunn met junt toop sennen. June Jesechte aula seenen un wan jie zemorjes hia nenkomen, jie aula schaftich kjikjen, felt mie mien Dach soo väl bäta, ooda irjent Dinja, daut jeft Moot, Freid un een grooten Säajen, met junt hia kjennen jieda Sindach toopkomen, Gott priesen un mea von am lieren. Un daut wie kjennen aus eene Famielje dichta eena toom aundren komen. Wan ekj hia nich woa sennen, dise 3 Moonat, oba ekj wensch junt Gott sienen Säajen, aul daut Baste. Un daut mien Ziel es, daut wan wie ieescht trigjkomen dan, daut wie hia woaren wada wieda met en dise Kjoakj toop wieda schaufen un wieda komen, soo aus ons Plon es, daut wie kjennen aula toop no Gott komen, oba nich bloos wie, oba daut wie uk kjennen dise Omjäwunk uk erreichen. Dankscheen. Yes, soo bloos daut jie weeten, wan jie dee nich mea seenen, dan fa een Stootje, wua dee bliewen doonen. Soo, kjenn jie an doawäajen fonen, dee woaren nich sea wiet auf sennen. Waut es daut? 4 Stunden auf von hia, Viamala, 3. Soo, dan weet jie, wua dee sent. Un kjenn jie an eene jlekjliche Tiet doa uk wenschen. Soo, nu woa ekj dan froagen, daut de Kjinjaoabeida wudden dan no väaren komen. Aule Kjinja von 2 bat 5 Joa haben de Jeläajenheit, no de Kjinjakjoakj to gonen, fa soone, waut hia soo nich kjennen doonen. De Persoon, waut hia soo no Med gonen doonen. Wan jie wudden jleichen, kjenn jie an de Kjinja jäwen, von 2 bat 5 Joa oolt, un dee haben dan waut en eene aundre Stow bennen fa an. Oba dee sent uk wellich, hia soo bennen to bliewen. Daut es bloos een Aunjebott fa jieda eenen, dee doa well. Dankscheen. Goode Morjen aula. Ekj frei mie hia vondoag wada kjennen de Bootschoft to brinjen. Besonda aun Erntedank Fast denkjen. Dan jleew ekj eena, von waut eena räden deit, waut Erntedank Fast es een Dinkj, daut välmol daut selwje Dinkj opp väl veschiedne Städen jebrocht woat un wadaholt woat välmol. Un soo hab ekj mie, weet nich nau, aus ekj veleicht een Thema aunjeschieet hab, waut ekj veleicht selfst nich gaunz nau weet, oba ekj jleew, Gott weet. Un ekj well bloos jehuarsom sennen to daut. Mie haft eppes krakjt disen Varsch, waut wie hia aunjedonen haben, nu bloos opp Plautdietsch hia eemol läsen. Sajcht: "Dankt dem Herrn, wiels hee es soo goot. Un siene Tru haft jeleeft, es eewich." Wie kjennen ons emma opp am veloten. Daut eene Dinkj, daut kjenn wie ons weeten. Wan wie aum Herrn sent un wie ons opp am veloten, dan kjenn wie werkjlich doaropp veloten, daut hee woat siene Leew opp ons fa emma doa loten, soo lang aus wie hia sent. Un soo, daut es waut ekj hop von jieda eena uk, daut hee daut woat feelen derch dise Tiet un woat kjennen Gott werkjlich danken, daut hee siene Tru haft jeleeft to ons jejäft haft. Ekj hab mie een Tekst jewält vondoag ut 5. Mose Kapitel 16, doa von 10 derch 11. Oba ekj woa doawäajen noch waut 9 un aundre Varschen doa nenn doonen, toom hia dit een Dinkj een bät bekjikjen. Oba ea ekj doa nenn go, doo, Gaunz besonda aus Kjoakj, aus Leidaschoft un soo wieda, frei wie ons, daut wie disen Dach han kunt han, daut wie kunnen reed moaken fa disen Dach, daut wie hia kjennen Arntedank fieren. Un ekj well uk een Dankscheen sajen to jieda eena, dee waut toojedroagen haft to disen Dach. Doa sent soone, dee han aul jeplont, von ea woo daut to doonen. Doa sent soone, dee han de Oabeit jedonen, dee han Deschen oppjestalt, dee han utjestroomt, de aundre moaken doa scheenet Äten reed, wan ekj miene Jedanken sea noch nenloten doo, ekj kaun daut von hia meist rikjen, woo scheen daut rikjt aul. Un soo han väl veschiedne han doa waut toojedroagen. Waut emma du doa toojedroagen hast, välmol Dankscheen fa daut Toodroagen un daut mäajlich moaken, toom daut wie disen Dach han. Wie seenen hia, wie Menschen han Dinja jebrocht, om daut hia met utstroomen, daut ons daut Jedanken aun Arntedankfast nonbrinjen deit. Soo, bloos een hoatlichen Dankscheen fa daut aula doonen un daut wie kjennen disen Dach han. Soo daut wie ons werkjlich kjennen freien, daut wie ons werkjlich daut kjennen ons nenloten äwa disen Dankfast. Daut wie ons werkjlich kjennen freien aun däm Harn. Un daut brukt väl mol, daut wie toop schaufen doonen, daut wie kjennen toodroagen, eena dän aundren. Eena deit een Dinkj, de aundra deit daut aundre Dinkj. Un dan kjenn wie soon Dach aus dit plonen un wie kjennen een gooden Dach han. Wäajens, wan jie june Bibel han, wan jie woaren kjikjen doa en 5. Mose 16, doa Varsch 11, daut sajcht: "Freit junt ver däm Harn, junen Gott, toop met june Säns, june Dajchta, jun Kjnajcht un june Kjäakjsches un de Leviten, dee en june Städa sent, de Framde, de Weise, de Wätfrues en june Jäajent. Doot dit opp dee en de Städ, wua mien Nomen tus es. Denkjt doaraun, daut jie Framde un Sklowen en Ägipten wieren, un hoolt dise Väaschreften bat daut latste." Soo, hia es dit, rät Mose to daut Volkj Israel. Un soo wieda. Oba hia sent dree Fasten, waut Gott Mose jejäwen deed, waut hee ea noch strenj, soo to sajen, befälen deed. Eent wia daut Passafast. Un dan kjeem daut Wäakjenfast. Un dan kjeem daut Laufbodemfast. Soo, daut wieren dree Fasten. Un dan, wan jie kjikjen doonen, dan finj wie uk, daut dee sellen to dise emma gonen. Wie woaren doa noch nopp komen. Dit es een Dinkj, wua Gott, soo to sajen, deed to daut Volkj Israel: "Dit sent dree Fasten. De aundre sent Dinja, hia, ekj saj meist, daut wia veleicht nich soo wichtich, oba dise dree Fasten, dreemol daut Joa, doa sellen jie to gonen." Un soo, oba daut saul to eene Freid sennen. Un ekj hop, daut jieda eena von dee, wan wie denkjen doonen aun dit Fast, daut daut woat eene Freid sennen fa die, daut nich woat bloos noch een Dach sennen von een scheena Turkey äten un goodet Äten han un soo wieda. Oba daut jie woaren werkjlich june Jedanken no Gott dreien un jie woaren june Freid aun am han fa daut, waut hee fa junt jedonen haft. Daut daut nich woat sennen, soo, wie danken die fa daut, waut ekj hab. Daut saul sennen, ooda nich bloos, ekj dank die fa waut ekj hab. Wie sellen leewa Gott danken fa de Dinja, waut hee ons jejäft haft, un daut met een Dankscheen trigjjäwen. Daut es, waut wie von dee wellen. Hee auleen es wieet, daut hee Pries un Ea kjricht, un aule Dinja, waut wie han, daut, waut wie von dee bekjikjen, es nich fa mie. Wie kjennen dee brucken, wie sellen dee brucken. Oba dän Säajen un de Dinja, waut ekj un du han, haft Gott nich jejäft, toom daut ekj un du doa bowen sitten sellen. Daut es toom wiedajäwen. Daut es toom daut de Menschen sellen kjennen sikj freien aun Gott. Daut saul doatoo droagen, daut de Menschen woaren Gott danken doafäa. Wie woaren doa nopp komen noch. Oba daut haft aules to doonen, krakjt met soon Dach aus dit. Ieeschtens, gaunz besonda sent wie dankboa, daut soon Passafast aus doa wieren, nu kjenn wie kjikjen, daut Jesus Christus haft en jieda eensjen Christ, soo to sajen, ons Hoat es met Bloot beschmäat un de Doodesenjel jeit bie ons uk verbie. Wie han eewjet Läwen. Daut Passafast, daut died noch aun von daut, waut see en Ägipten jedonen hauden, daut see daut Bloot rom äare Däaren jeschmäat hauden, daut de Enjel von dän Doot doa verbie gonen deed, bie jieda een. Un de Israeliten, dee bleewen läwen, un wäa daut nich haud, doa storf de Ieeschtjebuarna. Oba soo es et krakjt soo. Wie kjennen von dee dankboa, ieeschtens, daut Jesus Christus sien Bloot jejäft haft, daut fälaloose Laum fa ons, daut wie kjennen eewjet Läwen han, daut de eewja Doot bie ons verbie gonen deed. Daut saul een sea groota Dank sennen aun ons Hoat, oba daut saul nich bloos von dee sennen, daut saul derch daut gaunze runde Joa sennen, emma, daut wie sellen dankboa doafäa sennen. Oba vondoag well wie ons hia sitten aun dise Dinja een bät kjikjen. Waut passieed em Oolen Testament? Waut jinkj aun, wan see sullen, soo to sajen, aun Arntedankfast fieren? Wan dise twee Fasten wieda von Passafast haft to doonen met äare Arnt. Daut haft to doonen met äa Ennom. Un woo see doa sellen eejentlich met omgonen un soo wieda. Oba daut saul to eene Freid deenen. En Filippa 4,4 sajcht Paulus uk soo: Freit junt emma en däm Harn. Un ekj saj junt noch eemol, freit junt em Harn. Un de Froag es veleicht een bät, wua es diene Freid? Freist du die om de Dinja, waut du hast? Ooda es diene Freid em Harn daut Numma eent? Yes, wie sellen ons freien fa daut, waut wie haben. Un wie sellen dankscheen sennen. Oba ons Hoat, ons werkjlich ieeschte Plauz von Freid saul sennen, freit junt em Harn. Un hia es dit, sajcht et uk en dän 11. Varsch hia, freit junt ver däm Harn. Freist du die vondoag ver däm Harn, es miene ieeschte Froag. Hast du dien Hoat aul no Gott jedreit, vondoag besonda? Ooda veleicht uk aul derch de Wäakj, wua du hast aun disen Dach jedocht, daut ekj well mie werkjlich mien Hoat, Gott, ekj frei mie aun die un ekj frei mie fa dise Tiet, waut doa es. Ekj frei mie fa waut wie haben un ekj frei mie, waut ekj hab kunt metdeelen met de Menschen rom mie. Wan hee sajcht, daut woat, de Freid saul nich bloos sennen, ekj auleen em Harn. Wan jie woaren en 11. Varsch, wan et sajcht, freit junt ver däm Harn, junen Gott, toop met bloos ekj? No, toop met diene Säns un diene Dajchta, diene Famielje, aula toop sellen sikj freien aun däm Harn. Un hee jeit wieda, de Kjnajcht, aulsoo de Oabeida, de Kjäakjsches, un hee jeit noch wieda, de Leviten un june Städa, de Framde, dee waut veleicht nich soo gaunz bekaunt sent met dee Kul von dee sajen. Dan räd, wan wie von Framde räden, dan räd et aula von dee, waut nich Israeliten wieren, waut oba en äare Medd wieren un doa schaufen deeden veleicht. Un dan uk de Weisen, dee waut veleicht nich een Voda un eene Mutta haben, un met de Wätfrues, un dee en june Jäajent sent, toop, un jie, doot dit om dee, doot dit opp de Städ, wua mien Nomen tus es. Aulsoo, wan see wudden en Israel sennen. Dit brinjt de gaunze Omjäwunk toop, waut sikj saul freien aun disen Dach, nich soo? Daut es waut hee hia sajen deit. Freit junt aum Harn, oba nich auleen. Doot daut aula toop. Un ekj hop, daut jieda eena hia vondoag es, daut wie woaren kjennen werkjlich disen Dach to eene Freid moaken. Daut wie woaren toop de Jemeenschoft kjennen fläajen un daut wie woaren toop kjennen dise Dinja doonen. Oba kjlien bät trigj no Varsch 9 en dänselwjen Kapitel sajcht, jie sellen säwen Wäakj auftalen von dan, aus jie daut ieeschte Mol met de Sans en Jeträajd nenschnieden. Un dan sell jie daut Wäakjenfast fa däm Harn, junen Gott, hoolen. Doatoo sell jie een friewelljet Opfa brinjen, doano aus de Har junt jesäajent haft. Hia sajcht et, wan de ieeschte Arnt es nenjenomen, von dan aus du hast aunjefongen diene Arnt nentonämen, hia es dit. Un dan säwen Wäakj wieda, dan saul doa noch een Fast soo to sennen. Un daut es waut see dan daut Wäakjenfast nanen. Von dan aus du aunfungst de Arnt nentonämen, säwen Doag wieda, I mean, säwen Wäakj wieda, dan saul doa een Wäakjenfast jefieet woaren. Oba hia de ieeschte Arnt, waut doa nenkjemt, daut hia, wan de ieeschte nennämen doonen, mie jankat hia vondoag een poa Dinja nentoschmieten. Wan jie june Bibel met haben, woa wie mol no 4. Mose Kapitel 17, Varsch 30. Woa wie daut leewa 3. Mose, un doa steit 4. Mose. Daut woat bäta schaufen. Computer, dee moakt noch mea een Fäla. Dan sajcht daut tieende Deel von jiede Arnt von Jeträajd un de Frucht von de Beem jehieet däm Harn aus eene heilje Gow. Soo eejentlich de ieeschte Arnt, von daut ieeschte Mol, von de Aunfank to arnten, daut Tieendel von daut ieeschte, soo to sajen, finj wie, wan wie wieda kjikjen doonen en de Bibel, daut jehieet däm Harn. Un wan wie doa kjikjen doonen, daut haft uk sienen Zwakj, daut haft sienen Plon von daut gaunze Dinkj. Un wan wie dan bloos kjikjen doonen en 3. Mose, doa kjrieech ekj 18 bat fuaz de näakjste Kapitel. Doa, daut es mien Computer sien Fäla. Wie woaren dan bloos daut nämen, dan hia nu de 4. Mose un doa steit 3. Mose. Doa 18, doa 20 un 21. Un de Har säd to Aaron: Du saust en äa Launt kjeen Oafgoot haben, uk kjeen Aundeel aun de Grundstekja haben, wiels ekj sie dien Aundeel un dien Oafgoot medden mank de Israeliten. Levi sien Sän hab ekj dän Tieenden von de Arnt en Israel toom Oafgoot jejäft, fa äaren Deenst, dän see aun de Vesaumlungszelt verechten. Soo, hia es dit, sajcht hee, daut Leviten, dee sellen daut Tieende kjrieen. Oba wie woaren noch een kjlien bät wieda kjikjen, daut haft noch een jratren Zwakj. Nu woa wie mol en 5. Mose Kapitel 14, 22. Woa jie een kjlien bät han trigj derch de Bibel schlapen von daut Oole Tastament, daut jie doa een bät bekaunda met woaren. 14, en 5. Mose 14, 22, un wieda sajcht: Jie sellen jieda Joa een Tieendel von de Arnt von june Flakja to Sied saten. Daut es, woo hia steit en dän 22. Varsch, sajcht daut. Un dan oba 26 un wieda sajcht daut, hia es daut, rät hee uk von, wan daut Tieendel too väl es, toom bat june Städa gonen, wua jie hangonen woaren, soo to sajen, dan no dän Tempel, dan sellen see daut vekjeepen, dan daut Jelt metnämen, un wan see doa stua sent, dan sellen see daut Jelt to waut brucken. Un wie woaren mol 26 un doa wieda gonen. Doa brukt daut Jelt von daut Tieendel un kjeept waut jie wellen fa dän Opfa un toom Äten, auf Ossen ooda Schop, Wien ooda waut toom Drinkjen, un ät daut doa ut Freid junt, un freit junt doa ver däm Harn, junen Gott. Wua finj wie daut, dit Dinkj, daut saul ons, wan wie een Fast fieren, waut see deeden, daut saul wada, daut saul doatoo brinjen, daut see sikj wudden ver Gott freien. Dan wada: Jie un aul june Menschen, vejät nich, de Leviten, dee en june Städa wonen, dee haben kjeen Launt jeorwen. Un hia moakt daut interessaunt fa mie opp eemol. Ekj docht, emma daut gaunze Tieendel, daut wia jieda Joa emma fa aule Leviten. Un horcht mol, waut et hia sajcht, em 28. Varsch hia soo. Sajcht: Jieda dreddet Joa sell jie jun gaunzet Tieendel en june Städa tooplajen, jäft dit no de Leviten, dee kjeen Launt jeorwen han. Daut es aule dredde Joa, oba doavor, dan aul dise Tiet, dan jeit hee wieda, jäft dit de Leviten em Launt jeorwen haben, un de Framde en june Staut, un de Weisen un Wätfrues, daut see sikj doavon saut äten kjennen, doot dit ut Jehuarsaum fa däm Harn, junen Gott, daut hee junt en aul de Oabeit, dee jie aunnämen, säajnen kaun. Un dan en dänselwjen, bloos em näakjsten Kapitel, Kapitel 15, doa Varsch 11 sajcht: Doa woaren emma Oame em Launt sennen, doawäajen saj ekj, siet mildjäwrich, soo jun Brooda, dee oam ooda schlajcht auf es. Dit gaunze Dinkj haft emma wada to doonen, nich om mie. Gott haft mie jesäajent, Gott haft ons waut jejäft, oba daut saul emma sennen, om daut waut wiedajäwen. Emma fa dän Näakjsten toop. Un dit saul nich ut Weedoag sennen. Ekj saul nich eene Fust toop drekjen, wäajen de aundre, ekj feel, ekj saul hia ut de Fupp waut rutnämen. Like, ah, nä, soo, no. Daut saul emma ut eene Freid sennen, om dän Näakjsten to halpen. Daut saul daut sennen. Un daut es waut wie hia uk emma wada un wada finjen. Soo, wie seenen daut, daut es werkjlich, daut es Gott sien Plon, daut daut soo saul sennen. Un nu trigj bloos no 5. Mose, Kapitel 16. Wie woaren ons doa met mea Dinja nenkjikjen. Soo, hee haft hia aunjekjant, daut daut Wäakjenfast saul sennen. Oba daut haft to doonen, daut ieeschte waut jie nenbrinjen, dan von doa wieda, 7 Wäakj wieda, soo to sajen, von daut ieeschte Mol, aus dee aunfungen, de Arnt auftoriemen, dan saul doa een Fast jebrocht woaren, un opp dit Fast sellen noch friewellje Gowen jejäft woaren. Dit haft nuscht to doonen met daut aundre Poat aufjäwen, oba hia saul noch eemol no daut, waut du west jäwen. Hee sajcht, en dän 10. Varsch: Doano aus de Har junt jesäajent haft. Un dan kjemt daut gaunze Fast krakjt, wua dee sikj aula toop sellen to freien. Un aus du, dien Kjnajcht, diene Dajchta, diene Kjäakjsches, de Leviten, de Framde, de Weisen, de Wätfrues, dee waut en onse Jäajent sent. Un ekj docht äwa nu äwa dit. Un ekj docht äwa, woo wudd daut mol sennen, wan aule Kjoakjen bloos mol wudden sikj eenich sennen un toopstonen, sajen: Dit Joa woa wie mol een Fast utfieren, soo aus noch niemols eent jewast es. De rein gaunze Omjäwunk, von wua emma du best, aus daut von Rubio bat jana Ranch, bat jana Ranch, oba daut waut hia en onse Omjäwunk es, daut wie dee mol aula wudden enloden, sajen: Jieda eena es welkom, dise woaren hia een Poat han, jane woaren doa een Poat han, ooda waut emma, daut wie mol wudden een Fast utfieren un utreeden, soo aus noch niemols eent jewast wia hia en onse Omjäwunk, daut de Menschen, ekj met miene Dajchta un Säns, dee waut veleicht fa junt schaufen, ekj hab nich Oabeida, oba fa dee waut schaufen doonen, june Kjäakjsches, june Säns, un dee waut schaufen doonen en de Kjoakjenoabeit, wua emma dee sent, eena es hia, eena es doa, vestreit sent dee välmol, dee Framde, dee en onse Darpa, wua wie nich soo goot met bekaunt sent, de Weisen enloden, de Wätfrues enloden, sajen: Komt bloos, wan wie haben een poa to Sied jelajcht, wuamet wie wellen een Säajen sennen to junt vondoag. Un ekj docht een kjlien bät äwa no, wan ekj denkjen deed aun ons Outreach-Woakj. Wie jäwen Jeläajenheit, von jieda Dolla, Pries waut jie nenjäwen, deed de Kjoakj uk. Un doa kjeem mea toop, aus wie jedocht hauden, daut wudd toopkomen. Un wie wieren dankboa doafäa. Besonda Leidaschoft, wie sagen daut, väl veleicht jrata aus waut jie deeden. Un daut wia soon Säajen, von eene Wäakj, waut wie wullen Outreach doonen, wort et twee Wäakj. Wiels Gott säajend daut. Hee sach, doa wieren Hoaten, dee säden: Weetst du, wie wellen waut jäwen ut een dankboaret Hoat. Un kjenn jie junt väastalen, wan aun de gaunze Omjäwunk, jieda Noba, jieda Farma, jieda Jeschaftsmaun, bloos mol sajen: Weetst du, ekj kom mol, ekj well eene friewellje Gow jäwen, wan ekj well haben, de gaunze Omjäwunk saul sikj kjennen freien ver däm Harn. Dee sellen schaftich sennen. Dee sellen kjennen mootich sennen. Un mol Fast fieren, daut eena hia aun de Omjäwunk nich jeseenen haft. Ekj stal mie väa, Gott wudd doaropp kjikjen un hee wudd sajen: Jie haben daut Jebut dit mol rom. Oba daut saul ut Dankboakjeit komen. Kjeena saul Deel aunnämen, wan am daut wee deit. Wiels dan es doa kjeene Freid bennen. Doano, aus waut hee die jesäajent haft, hee sajcht, daut saul eene friewellje Gow sennen. Un daut daut hia uk woat sennen, eene friewellje Gow. Jäwen. Om daut onse Omjäwunk, de Menschen, waut veleicht nich de Jeläajenheit haben, vondoag sitten, Nomeddach, un sikj eene Schiew aunschappen von een Turkey. Daut dee uk wudden kjennen. Daut dee wudden kjennen aun onse Medd sitten un met ons toop äten. Un met ons toop Nomeddach Leeda sinjen, om Gott to lowen. Met ons toop gonen sajen: Weetst du waut, Lied, ekj hab een Säajen erfoaren, daut es nich ea. Met die toop. Kaust du die väastalen, woo daut scheen wudd gonen? Ekj leet mie doa nenn un ekj docht soo: Mensch, ekj hop, daut passieet een Dach. Hee jeit wieda, daut näakjste Varsch: Wan jie ieescht daut Jeträajd jedrascht haben un de Wiendruwen jeprast haben, sell jie een säwendoaschet Fast fieren. Waut wudd daut dan, wan wie mol 7 Doag mol wudden Fast haben? Ekj jleew, wie wudden ons äwa dän aunfangen bät to grulen, oba jo, daut es waut dise Lied deeden. Un wada, jie sellen daut met june Säns, Dajchta, jun Kjnajcht, Kjäakjsches, Leviten, Framde, Weisen un Wätfrues en june Jäajent toop fieren. Aulemaun es saul enjelot sennen to dit Fast. Un daut saul to eene Freid deenen. Fieet daut Fast fa däm Harn, junen Gott, fa 7 Doag opp de Städ, woone de Har junt jäwen woat. De Har, jun Gott, woat junt säajnen en aul june Arnten un aules, waut june Henj verechten, soo daut jie en aules Freid haben. Hia es dit, fruach ekj miene Fru. Wie sajen välmol, daut es aula em Oolen Tastament. Aul daut Jäwen, daut Tieende un veschiedne Dinja. No, daut wia em Oolen Tastament. Wie läwen nu en daut Niee Tastament. Ekj hab eene Froag fa die. Wan du sajchst, daut aula to daut Oole Tastament jehieren deit, weetst du waut, dan woa wie noch een Dinkj doonen. Woa wie dän Säajen uk doa loten. Wie kjennen de Gow von Jäwen un dän Säajen nich uteneen nämen. Wan du dän Säajen west, dan jeff de Gow. Wie kjennen nich sajen, de Gow wia em Oolen Tastament, oba de Säajen, dee kjeem äwa em Nieen Tastament nenn. Schauft nich dee Wajch. Wie sellen dit doonen. Un daut saul doatoo droagen, daut Gott woat veharlicht woaren. Un hia en 16. Varsch, hia brinjt hee noch eemol daut, soo to sajen, toop. Un daut es krakjt, wua ekj von räden deed. Daut sent dise dree wichtje Fasten. Daut sent krakjt dise, sajcht, dreemol em Joa sellen aule Mana ver däm Harn komen opp de Städ, dee hee doatoo wälen woat. Aulsoo, daut kjemt noch. Daut wia de Israel, dee wudden en daut Launt aunkomen, waut see vesproaken wieren, un doa wudden see dän Tempel buen un soo wieda. Oba Gott wudd an eene Städ wiesen, wua daut wudd sennen. Jie sellen emma fa daut Fast met daut onjesuade Broot, waut daut Passafast es, daut Wäakjenfast un daut Loofboodemfast gonen, nich onen eene Gow. Ons, wan du west von dit Fast werkjlich een Säajen haben, du werkjlich west froo sennen, werkjlich west die freien ver däm Harn, hee sajcht, komm met eene Gow. Komm met eene Gow. Wan du nich eene Gow hast toom jäwen, that's okay. Komm met een frooet Hoat un jeff daut to Gott. Wäajen hee sajcht en een aundren Varsch, daut saul een friewelljet sennen, een Opfa, doonen aus waut Gott ons jesäajent haft. Un wie finjen daut, doa sent Kjnajchts, doa sent Kjäakjsches, doa sent de Framde, doa sent de Weisen un doa sent de aula. Oba waut hee well haben, daut saul eene Tiet sennen von Freien. Wan du hast, jeff goot. Wan nich, dan nich hast, dan komm un frei die met dee met, waut doa haben, un nemm un lot daut uk goot gonen, daut de Dach kjemt, wua du woascht uk kjennen. Oba soo, waut Gott well haben, es eene Enstalunk von Freid em Hoat. Un ekj jleew, wan wie aundre woaren werkjlich met dit oprechtich sennen, friewellich Oppgowen jäwen, un doa woat jenuach sennen fa dän Framden, fa dän Kjnajcht, fa dän Kjäakjsche, fa de Weisen un de Wätfrues. Doa woat kjeene Froag sennen, aus dee woat waut fälen. Un doa woat eene Freid jäwen fa de Menschen. Wiels, soo aus ekj ieescht säd en 3. Mose 23, Varsch 22, daut doa woaren emma, hee sajcht, doa woaren emma Oame en june Jäajent sennen. Doa woaren emma Menschen sennen, waut bedürftich sent. Un wie sellen friewellich sennen un jäwen, wua wie kjennen, un methalpen. Mie jankat nu een bät kjikjen, wiels nu hab wie em Oolen Testament jekjikjt, dit es waut wie doa seenen deeden. Daut friewellich jäwen, daut Tieende jäwen, daut haft een Zwakj, om daut saul Menschen toopbrinjen un Gott ieren, Gott lowen, Gott priesen. Am traft de Ea un soo wieda. 2. Korinta Kapitel 9, hia rät Paulus uk äwa jäwen. 2. Korinta 9, 6 derch 13. Moakjt un horcht, waut hee sajcht. Denkjt doaraun, wäa doa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. De Säajen von jäwen un kjrieen henjt noch emma toop. Hia uk. Paulus anerkjant daut. Un hee jeit wieda. Un jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freid jäwen. Daut saul nich aun eene Haunt drekjen un wieda jäwen, daut, wiels de aundre jäwen woat. Daut saul een Dinkj sennen von Freid. Wan ekj un du nich ut Freid jäwen kjennen, ekj jleew nich, daut wie dan äwahaupt sellen, because daut jeft kjeen Säajen. Gott es dee goot, dee met Freid jäwen. West du han, daut Gott saul eene Freid aun han, dan jeff ut Freid. Gott kaun moaken, daut jie von aule Jnodensgowen rikjlich haben, daut jie to aule Tiet en aules jenuach haben un noch rikjlich Goodet doonen kjennen. Rikjlich Goodet doonen. Doa steit jeschräwen: Hee haft sien Sot utjestreit un haft de Oame jejäft. Un hee woat emma jerajcht bliewen. Un dee, dee däm Seimaun Sot toom sien Broot toom Äten jeft, woat uk junt met Sot vesorjen. Un daut sikj vemieren loten, hee woat daut Goode, waut jie doonen, to eene rikje Arnt woaren loten. Jie woaren von aule Sieden han rikj jemoakt, daut jie kjrieen, daut jie rief utdeelen kjennen. Un nu horch, soo woaren väle Gott fa de Gow danken. Väle woaren Gott fa dise Gow danken. Wiels see woaren sikj doaraun freien kjennen. Äa Hoat woat sikj freien fa daut, waut see erfoaren kjennen von daut, waut wie wiedajäwen doonen. Dee wie en vemedlen. Derch disen Deenst, dän jie met jun Jäwen doonen, sorj jie nich mau fa daut, waut de Heilje brucken, oba uk doafäa, daut väle wada Gott danken. Nich bloos wie en onse Medd, nich bloos dee, waut hia toop sent, oba uk dee, waut buta onse Däaren sent. Daut dee woaren, daut woat een Zeichnis jäwen, daut Gott werkjlich doa es. Daut Gott siene Tru haft jeleeft, hieet niemols opp, uk nich to Enj. 13. Varsch wieda sajcht: Väle woaren Gott danken, daut jie derch disen truen Deenst bewäsen haben, daut june Woakjen un jun Gloowen un Bekjantnis met daut Evangelium von Christus stemt. Dit drajcht noch mea doatoo, aus bloos eene Freid ooda een Säajen to erfoaren. Oba daut jeft een Zeichnis. daut daut Bewiesen von waut ekj sie, wäa ekj sie, daut Läwen, waut ekj sie, daut Evangelium von Jesus Christus, moakt daut stoakj. Daut daut stemmen deit. Un ekj froag mie, woo väl Menschen hia sent en onse Omjäwunk derchjekomen un sajen, dise Lied, sajen, see sent een christeljet Volkj. Oba kjennen dee sajen, weetst waut, wan wie hia sent, dan feel wie, dan see wie un erfoaren, daut daut stemt met daut Evangelium un met daut, waut see sajen, waut see sent. Wan et aun dise Omstend kjemt. Jo, wie sent foaken veleicht reed om to sajen, yes, Gott es goot, Gott leeft die, Gott dit ooda daut. Oba haft daut aul irjentwoo jeholpen fa dän, fa daut äwaje Sän siene Bedürfnis, wua hee werkjlich aufhenjich von es? Jäwen haft een grootet Poat to doonen met dien Zeichnis. Wan wie woaren rikjlich utstreien, wie woaren rikjlich arnten, wie woaren rikjlich Säajen erfoaren von Menschen, waut woaren Gott danken doafäa, wie woaren dän Säajen seenen, waut doa es doabie. En onse Omjäwunk, mank onse Menschen, de Framde, waut rom ons sent, un soo wieda. Oba daut brukt aula, daut wie ons werkjlich hanjäwen un daut wie daut doonen. Soo, ekj wudd ons bloos sea Moot toospräakjen, well wie daut emma kloa haben, wan du denkjst, aul dise Dinja, waut wie jrods äwajegonen haben, wäajen daut Tieende jäwen un jäwen un soo wieda, daut wia aula em Oolen Tastament, daut haft nuscht to doonen mea met ons hia. Nich bloos de Säajen jinkj äwa, dee doonen beid ooda kjeena. Jäwen es een Säajen, jäwen woat Menschen no Gott dreien, daut dee dankboa sent, jäwen woat dien Zeichnis von dien Gloowen aun daut Evangelium, waut du bekjanen deist, stoakjen. Un daut kjemt aula doavon häa. En Mose hab wie noch een Varsch, ekj docht, ekj haud mie hia oppjeschräwen, mie wia dee interessaunt. Un ekj docht äwa nu, woo kjenn wie väle, waut veleicht nich ne Arnt haben, dit aunwanden. Oba daut sajcht, doo diene Stap nich bie de Akjen aufdraschen. Lot de Akjen stonen. Wuatoo? Daut de Oame un de Framde, de Weisen un de Wätfrues sikj doa kjennen komen holen von Äten. Weet, Farma haft daut dan leichta. Dee wudd weeten, well, hia lot een bät stonen ooda waut emma, daut hee daut kaun holen. Veleicht Aupelfarma, Wiendruwenfarma, Kornfarma, Weitfarma, Howafarma, ekj weet nich, waut wie aules haben. Oba de Jeschaftsmana, waut kjenn wie, een Oabeida, waut kjenn wie uk irjentwua een Poat von onsen Ennomen bie Sied loten, daut dise Menschen uk waut kjrieen. Waut veleicht nich de Jeläajenheit haben, gonen schaufen un aunnämen un wiedabuen. Oba daut wie kjennen een Säajen sennen fa an. Daut see kjennen jesäajent woaren en dit Dinkj. Wiels hee sajcht hia: Freit junt ver däm Harn, junen Gott, toop met june Säns, Dajchta, Kjnajchts, Leviten en june Städa, Framde, Weisen, Wätfrues en de Jäajent. Ekj hop vondoag, wan wie, waut emma du deist, daut ieeschtens sien Hoat woat Freid haben, daut hee woat sea werkjlich kjennen ut Freid Gott Dankscheen sajen fa waut du hast. Wiels du hast jejäft, wan du nich jejäft hast, haud ekj nich. Un daut wie woaren wellich sennen, ea lot daut darf nich vondoag sennen, oba eene friewellje Gow bloos mol irjentwua loosloten, daut du kaust een Framden, ooda Weisen irjentwua, ooda eene Wätfru, ooda Wätmaun, ooda een Oamen, wua emma daut es, dän een Säajen sennen, daut dee woaren Gott Dankscheen sajen doafäa. Daut Gott woat jeieet woaren. Daut saul nich no mie gonen. Daut dreit sikj aula no Gott. Daut dee werkjlich woaren kjennen sajen: Gott, Dankscheen, du hast wada diene Truheit, Leew bewäsen to mie derch dise Gow, waut dise Persoon jebrocht haft. Soo, ekj hop, daut jieda eena woat vondoag eene Freid haben, jie woaren veleicht soo denkjen, met aul daut, waut ekj hia jesajcht hab, es veleicht nich gaunz eene Freid. Weetst du waut, wan wie woaren werkjlich friewellich jäwen, daut, waut wie sellen jäwen, dan woa wie trigjkjikjen un wie woaren ons freien. Un wie woaren Säajen seenen doabennen, ea ooda lota. Ekj wudd froagen, wudd paussen, aus wie noch oppstonen toom bäden. Leewa himmlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die gaunz besonda, daut wie doarom vondoag Arntedankfast fieren, wua wie wellen eefach een Dankscheen sajen fa waut du jedonen hast fa ons. Ieeschtens dank wie die gaunz besonda, daut du dienen Sän Jesus Christus en dise Welt nenn schekjen deetst, daut du dien Bloot vejeeten deetst, toom daut dee eewje Doot bie ons verbie gonen deed, soo to sajen. Soo aus dan en Ägipten, aus see daut Bloot aun de Däaren aunschmäaren deeden, dan jinkj de Doodesenjel verbie. Un vondoag hab wie dien Bloot en onse Läwes, soo to sajen, nojeschmäat. Wie sent jeteekjent met dien Bloot, daut de eewje Doot bie ons verbie gonen woat, daut wie eewjet Läwen kjennen haben. Voda, wie danken die doafäa. Voda, wie danken die gaunz besonda fa jieda eena, dee vondoag rutjekomen es, om dit Fast to fieren met ons toop. Un Voda, mucht dit een Fast sennen, wua wie ons woaren werkjlich onse Freid woaren aun die saten. Daut wie ons werkjlich woaren freien aun die, met jieda eena, dee vondoag doa toop es. Wan wie nu met dise Jemeenschoft woaren fläajen, met Äten, met waut emma wie doa doonen, daut jieda eena woat kjennen Freid haben, dee woat Dankscheen kjennen sajen to die, waut du jedonen hast. Un daut wie bloos woaren wieda een Säajen sennen en onse Omjäwunk nenn, daut wie woaren rikjlich utstreien. Daut daut Evangelium woat jestoakjt woaren derch daut Zeichnis, waut wie jäwen doonen, daut daut stemmen deit met daut, waut wie doonen. Nich bloos met Wieed, oba met onse Woakjen, waut wie aunlajen doonen. Daut de Menschen woaren sajen, daut hia es eene Jäajent, wua de Jäajenwoat Gottes es, wua de Säajen es von Gott. Un daut dien Evangelium bloos eefach woat stoakja moaken un kjrafticha moaken. Un daut mea Menschen woaren no die komen, sikj äa Läwen woaren no die jäwen. Daut mea Menschen woaren daut Bloot aun äa Läwen, soo to sajen, en äa Läwen noschmäaren loten. Daut mea Menschen woaren kjennen von dän eewjen Doot jerat woaren to eewjet Läwen. Daut es de jratste Dank un daut jratste Dinkj, waut wie erfoaren kjennen opp dise Ieed. Oba uk aul de aundre, waut doa fälen, daut dee woaren Säajen erfoaren un die woaren Dankscheen sajen doafäa. Voda, ekj bäd bloos en jieda eena von ons, dee vondoag es, daut wie daut ieeschte woaren met een Hoat jekomen sennen, om Freid un Moot to die to jäwen un dan jäwen, soo aus waut du ons jesäajent hast, un daut wie daut woaren friewellich doonen, daut mea Menschen woaren een Säajen erfoaren. Voda, ekj bäd bloos gaunz besonda fa disen Nomeddach, daut daut mucht een Säajen sennen fa ons un daut du muchst eene Freid aun haben, du woascht raufkjikjen un woascht freidich raufkjikjen fa de Jemeenschoft, waut doa woat sennen. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Wie woaren noch aula toop een Leet sinjen: Für den goldenen Sonnenschein. Ekj denkj aun een Wuat, waut Jesus jesajcht haud em Nieen Testament wäajen jäwen. Un ekj jleew, dit es een wichtja Jedanken fa ons. Hee sajcht: "Jeff onen erwoaten, daut du ieescht waut trigjkjrieen woascht", sajcht hee. "Give without expecting anything in return." Ekj doo bloos jäwen, wan doa eene Noot es. Soone Dinja aus daut. Ekj jäw, wiels jana haft waut jefält. Dan jäw ekj. Ekj well nich waut trigjkjrieen. Ekj jäw, daut jana woat een Säajen. Actually, ekj erwoat dan een Dinkj. Daut somebody saul dan no Gott komen, derch daut, waut ekj well jäwen. Daut es, waut ekj erwoat. Un ekj jleew, daut es een wichtja Jedanken fa wua wie jäwen doonen. Ekj jäw, wäajen somebody saul jesäajent woaren von Gott doaderch. Wie woaren sinjen: Für den goldenen Sonnenschein. Für den goldenen Sonnenschein, für die Luft so klar und rein, für den Regen auf der Au, für den milden Morgentau, danken wir dem Herrn, danken wir dem Herrn. Vater, wir danken dir, Vater, wir danken dir, Vater im Himmel, wir danken dir. Für das Wasser und das Brot, für die Freunde in der Not, für die Arbeit und das Spiel, für das Leben Zweck und Ziel, danken wir dem Herrn, danken wir dem Herrn. Vater, wir danken dir, Vater, wir danken dir, Vater im Himmel, wir danken dir. Für die Ruhe in der Nacht, für die holde Sternenpracht, für das teure Gotteswort, für die bessere Heimat dort, danken wir dem Herrn, danken wir dem Herrn. Vater, wir danken dir, Vater, wir danken dir, Leid für den Heiland Jesus Christ, der vom Himmel kommen ist. Danken wir den Herrn, danken wir den Herrn. Vater, wir danken dir. Vater, wir danken dir. Vater im Himmel, wir danken dir für den lieben Ruhetag, den so gern ich feiern mag, wo wir gehen zum Haus des Herrn, immer wieder auch so gern. Danken wir den Herrn, danken wir den Herrn. Vater, wir danken dir. Vater, wir danken dir. Vater im Himmel, wir danken dir. Lot ons oppnämen fa dän Säajen. Mucht de Herr die säajnen un die Schutz jäwen. Mucht hee die met Freid halpen un jensich to die sennen. Mucht de Herr dicht bie die bliewen un die Erfolg un Fräd jäwen. Amen.